Wajib punya kacamata Cat Eye ini. Karena apa? Karena kacamatanya benar-benar cakep asli. Karena dia kacamatanya tipenya Cat Eye, jadi aman banget buat semua tipe muka. Dia tuh masuk ke frame yang stand out tapi tetap minimalis gitu. Tuh lihat, dia detailnya cakep gini ya. Tuh. Bukan Cat Eye yang murah-murahan, karena dia tuh bukan plastik tapi aksetat guys. Apalagi dalamnya udah ada batangan besi kayak gini tuh, jadi nggak takut patah. Dan harganya juga nggak sampai 500.000. Buruan cek out iklan yang kuning sekarang.